Obwansu bw'Omugusii. Omurubuli okubwatya nigo kuligirwa n'ebigori byonsi. Basi bano omwanchwa omoligereria on Ndizi TV obwansu bw'Omugusii tigangosogerie andonsi ase Nyasaye akobokirikurwa sasa Nyasaye aranyora akobekire moyo korwa mwancho omoligereria nenga kiende enkiya nande twachire ase mbeo kokoretera omurori bw'Oborema ase Obogima gweterigeta se nigiachire nkuma na mbeyemo ime na isiko ya Gusii Oborema ase Obogima omwanchwa omoligereria omoligereria kogochira kirengaki nebiro mune biga bya lero tole nekerengaki gogosemia gokomanyia na gokogokia iguru ya mang'ana arengete abantu baminto abari no Oborema kiagera Ndizi TV nero obwansu bw'Omugusii igeta se nigitang'aine asobosemia ogokokia nabo igo ogokomanyia omwanchione nkicho nakora asumuriri mwancho murigereria ngoreta abageni batoa emegano abo igo ngotwara nensemo yo mugano osokoro yane oira ntari go chigotwara nabo igo ngochigokuraga aria natwara eng'ana entwani kolenderero mwancho murisori nganto bote semeseri ndito mono okonyanjira tintwara omugano osokoro tintwara eng'ana entwani nario omugeni irimbo ase studio aranyore chinga kinebiro byokwerera amang'ana aria tutagete kobeka kerario litukeri galia una botambe nche no murario brother power jara Wilberforce nkobwatira na ensemo yemanyelio no minto Joshua uta ngogotebyanga karibu bunire botambe tiga nde tomugeni oyitobwate aseri tukeri galia ndugu nga kimbiore uyamo no muralia uyamo no muralia nche boigonire no mogoko gocha igase studio ino tumanyanga marieta ao ndugu naende ngaikwarwa asa marieta ni gonkoro kwa Pastor George Morara Manani Pastor George Morara Manani nigo akoru chinsemo chiabo nchali ali asaba akoro kaliana liana nigerese nchira ya gochia sumbi yes okurusune ka gwetani getikiendege kwagene nchire kwagenda sumbi nonka mbiyamano pastor naende congratulations na raga alinkwa graduate bya kabisa agalia tiga Nyasaye bono akoe chinguru chokora emirimo ya pastor libali omugano sokoro bono ndikimbwa to mukunde kana ase studio nalego kwaida ekeyemo otubeka sogo ko monguru egere tuchake ngamba eri tukuria lero tiga tosabe mone tata Nyasaye tata bwemiganda imambi lero twachire sobosibu au tata Nyasaye omwana nigo togokwariganĩa asege kaleke yito na asege pindi gikiale ro monene obo murayo ito na ndobe director nene tata Nyasaye kwa director chonsi monne torae otobwate chimeme na ndo tomo ikomo chenu elionsi ya togo kwa na tata Nyasaye be yengencho asemwa Omugusii na bons pia baligereti tata Nyasaye TV ya Ndizi TV tuabe kiro bora ibandi Ndizi TV nse ya magokao na bons tata Nyasaye bago changia senjere mogo se yenda soka ndaliga tesenieke omone none ba chinguru chisemi tata Nyasaye no nyane nibo eli tata Nyasaye baendere go support station yiga tata mone twasabira yama kutresirita Yesu Kristo yoro motolito amen pastor yes sir bono twango mugano mwenge Pastor George Manani ningo gokina mugano mwenge ge brief history tumakwenda Pastor George Manani no mwana oiboire se familia yo mugaka no mongina Richard Manani oyunge korwali kisemo cyaliana Pastor George Manani nabo Obogima bwayo bongeta kinirete Gusii akinirete isiko nabago kwane gesonge kiane geswali kiyo kwa bayo kinera isiko Pastor George Manani no masomo nasometa ka form 4 awati diploma isa to theology na ndebo yango munyokiare degree na nyuma ya yagende masters igo no muntu masomo no nyore malete mata banda bange karaba kurigeria barema bawata gukina na barema babwati bana lakini ise korra bana babalema go kumia kisemia barema babwate kibwete na abantu bande karaba go contest yo babwetale so George Manani no mosomo mo pastor yora theologian togote base Kenyamule yes na ndebo igo moralia ntino mwalimu tino mwalimu ase college ya Gusii Mantano School of Ministries nje administrator nje Tenerife college okay karibu George Manani
no Ndizi TV naende iwenka kera nintwe obwansu bumugusi George lero igotora ase studio kubwatia engana twabere to kubwatia segeka yacha yaragenda chini ya maji yarakira nande yachi sokera muino engana to kubwatia mu pastor igenga bune nguko kate nguko ko yimyo kurwaiga nabojo matoticho muganyo munganyi bunkukure saidie nande koleki nande bochalere mero yasokire muine kare matoke jirani muino Oborai bwabale maru ase county ya Kisii omwanchwa omoligereria twara bokwane sama tukaste emerobeli ito yo Oborema ase Obogima gotera Ndizi TV none sitia bari cheto biara chirororo lakini mbona aragocha yaikiranga gitobwato murorega nane otokubali baga egere tumanyenga nkio mochando naende na kio mochando rabe gokogayano Pastor George Kisii County Disability batwalire mechando babire bakolera kirengaki kaki nyinge ogotegerera mangana Kisii County nebiriro bakorete gento kieke nebiriro byoka omwakoria ntwabwatombora ibaino gaiga yo minto ere kintabo ke monea twakwana kanyeria bwangu nachawaliru ko ba nakimogoro president mokomoro president yes lakini ndekuru ende mangana abeira mange bali barase county government for example nkolera bale mbaranyora muntu kubatetea baso ase payroll no ebara bale maru bande bale skogali nkolera bale no konyali into byabo goseka besa kande goseka into kende yabeira akongo no nyenjusi ekero to abote sesike koro kunga inua jamii recruitment y'abantu bale koliki goli bago konyora kabesa kaliga serikali chiri buchiribera somotienyi ebirombi alengo rostil ngabara baito ba disability bas Kisii County mbali gokonya na koene kingabantu aba nkonyora bale ebintu byabo kero na highlight mangana imakeiga umupastor ngayo mochando berete oyo minto morariambia mono litanga nikabise gento kiranta ketego clarify ababange barandigereria barigereria baminto batebenga kinki umupastor ukwanira mangana yabale mafu mono iga ukagena bwa tobumanyi egento nkere nawe kero nale go introduce myself as a mangana disability I am the chairman of Kisii County Persons Living with Disability Community Based Organization chingaki nde omo chairman weke ombekyo na nde boigo asebo nchali asenkuru njene deputy chair nande bate embole makyo bwate meji nande bate bale mabua ona bararige ngomondo yakale sebire bole mabua ne igonde blind nane ninje deputy chair ya balema ase sub county ya Bonchari na boigo ese ward ya nane nincho mo chair igoni bwate every right okwanira mangana yo bale mafu nane ninyaroche na maisa imemono chinga kichama yakantu abwate factions tutaraji gokoroba choro yo minto Eric mune president ntu abwate ki faction isato ki faction ye kisato ntu abwate yo minto Kennedy Kombo mune president oyo kabeire lakini naende olengo igonga ntu abwate ki president ibere chi alenge ko colleagues at the same time no yo minto nyakibako oinero climate ngenero choretu na inche naona alenga as the third faction bunomo chairman of Kisii County Persons Living with Disability Community Based Organization yere DPO so nje nale ko brag on ko be president but nje gento karo kinale ko tiyama ntunga nje ne chairman so twezi batatu twale ko push agenda yo mulemafu nje ikona le ko sukume agenda yo mulemafu ababande nabonda abetinte nabonda atebenga kitima idike bale ko sukuma yakora kiro muntu nabwate ekirenga kiae so inchoma nyine nale gusukume agenda yo mulemafu o Kisii County Obogima bwo mulemafu wonchoreri tokasigina na tokaligia bagayani bakatobekanse bakatotebi no it's time to swallow your pride muirane mochoro murayo yomo mo okorera balemafu tukairana tukabere mesa tukachore board tukachora among uyo mintonya ke baka karenta Eric on board na ichen kareta bantu beke ombekia on board baka ikaranza na komba kareta bantu bayo on board baka ikaranza bakarosie panel panel ye karosie constitution tukagenda sobochori I was contesting ekerokio president lakini nde na hali naro bako bangabuna chipati baba tebanga buna bona for example county ya Mombasa etoyo monto gochiko bako sene monto gete bona into six sub county tu abangaine Omo yo minto koru masimba uibona ole deputy president igare blind bagante because ekero ko tete ko kira Bonchari you are the likely candidate
Oyo minto go step down for the sake of a deputy, ekwera are blind, to mondo le physical kurumonchali. Nga swallow my pride. Nga tigero yo minto Eric. But again, amangane yo lemafu na abosukumire, maybe ntebigwa tebire mechande yo lemafu abwate se Kisii County. Ninye manyite biyamono. Tuarwanire kurushinga kyo ngwaye. Tokorwane ro lemafu. Eseki, lemafu no nyene fund Kisii County teyo. Nabarayi bale Kisii County balengo chinga kichungwaye bale kutumike ndo ko divide and rule. Simba ntu amo supported. Igaso ete. Nere tro chenga that is the same avenue akobwata. Otaraska oja pastor. Yes. Iki entonkere kiabirege kondio motwe nande kiabirege kuria ba rigiriri baito ba Ndizi TV na bamenyi ba Kisii mono abale no Oborema sana. Yes. Eli tandrega ali kubo president obo chairman you know chitaito nchirega wiki eria gosemno to andrete iga dotakire gotwara International Day for Persons with Disabilities. Yes. Takire go celebrate between 10th and 15th anytime between 10th and 15th of December kiro mwaka. Yes. Wiki eria omo chairman osauti mugirango na acharabu o blame omo president. Aya, ase clip weki kia opremo president nandaga blame omo chairman. Bono erno mo chairman osauti mugirango. Agateba go blame omo president nando blame mondo kio omo chairman. Omuntu gatato aga blame county government gwetero mo governor Paul Simbarati asengencho ngamba go mbaje go support ile tukeli lia bale maruli nyara ko bali go karaki likoba mbeto ongerere nki egasie president ninki negasie chairman ninki asenjerende. What's the difference between the president and the chairman nanenga iba kumirane mugala muwe na akiumpe mbuya mono pakekere county ya Kisii etali gotokonya ase bintu getegetega lakini ebintu mbire county ya Kisii etutanye bekere amagoso muna baone gento ya disability day gento ya disability day egekoba organized president Ecolias na National Council for Persons with Disability eyene under national government ebwato obisi yae ga bosongo babangari tukelio bone county government yego chaime buna stakeholders bali baratake gokonya erwige to no baise gotaka kuchira gose nebengi ya Equity banye sabe gose na mache ne county nere ba ujechira banye sabe ebaye. Okay. Bono ntebe Rolls president so Rolls president ekeraro monene bwe county chirol chiae no koba overall nero gotenera bintu byonsi ne spokesperson yomo le mavu kurwe ground igobo no mo chairman we sub county tabwa na tiko kwana asomo president abande kwana nyomo chairman yugo ateke ndokere banning issue igakonye forward ko chese president unlike a chairman ye DPO eroma ete na benga bune a leader ye party. Yes. Igo opposition party na bakore isi egento nandage forward. So eto bauti ndo chera yale gocha kobagati yomo chairman ne president ne linga chairman muna bono nchende chairman ya Kisii County persons living with disability. Ne president igale chairperson o Kisii County disability community based organization. Isneti DPO ibero igwetu. Igo bono erene chairman ye party yae ye kiombekiane jene chairman ye kiombekiane nchena bongo tena nankwane lakini mo chairman we sub county igale under president we have 9 chairmen which sub county yao abagwante ko ba answerable to the president a president yamanya kuirekerero kyabo ya forward with their grievances to the relevant office igonga a president ne spokesperson overall lakini toyinyore na gotebinga ase DPO bono muna nchende chairman ye DPO yane na njira mango tinankwa na yane guchiaria okobanje bono ni ganga bune party ye DPO ni manyeta mahanaye na totakonyora clarity ga ase president igo bono ko chairman yoyo una bono yobogirango gwateba achaka kwana akarabeka malamishi yae oko igoro ye president that is unfair ibo no mdosi yoe na benga bona bono mudio ochorire na Ruto achaka go blame Ruto my friend Ruto na likely como showbiz. Koroki umurango. Como koroki umurango bwango sana. Bono pastor. Yes sir. Kisii ntwata wange ebiriro bya bayire binge. Mono.
timaeti nkona koliginde katiba ya disability ebwate mandisi cha abantu aba president na abantu bande nagote ngatoza tumrogolie kana liko nyaro yo minto Eric Ntabo anyarire ko bagago chorwa nto amochigete gocha akakwana ya kwanto anda se akaivite ya Ndizi TV na bakonyore show imna bakuna to akorete una to agambite ekerekyo bono muna mubwate potential iga mubwate chairman kianda at sub county level mugatware president Yes. mugatware office ya national council mugatware county government Yes. na bintu binde bono angote raise koskonye mechande yengire mechando bono yabwate Kisii county ryo kantu every time no kolera lero abande chisimingo akerunde gochaga se studio ngaya ntuburto cyo buraitwa chorete mbarato konya kende mbatu na kwana magana paka ya inwa zami. Yes. Where do you think there is the issue surely? Bono omurali ese problem ya chakirete ase nyumba yetu ya chagite kutwirwa na iga abante bachorete batamanyete their roles exactly muntu ta understand tinga ninkyo burai bo bale mafu bwate bo entelete abanta bange bakagirete ngo burai bale mafu kero ko chorko bo murai igo ko endo igwe personal kawo go taranero o igwe musara o ko edebo kwa move around kwa genda chiobisi na bintu bine kera bantu banyora bintu bimbiyo bakaira na bachaka okora bintu byawe megondo yabo so murwanire libu yabu bale mafu tayo e county nero no nyana nyegerera riri tangani asenale to fereti mono ya kore ya imugeti ere jukumu yogo divide and rule e kaimukia barayibali abakoro abutokoro kakatels lero iga ekachaka kubatumeka igonga muntu rio choretu tabwati asese kuchino na se county government ebintu binde to kuiwa ebintu binde bana muna chi wheelchair njoko bana alinga chairman ye DPO na nende chairman ye DPO a manage konyorera abantu be ward ya ni chi wheelchair chigo eta chiagenda se itoriana abantu be ward ya umunera bamanya ko bulinga chi wheelchair chiaro bachigwa kire president abatabita manyiti wheelchair asichiaro nje Manani na nyorire gakogara na kabe no inde an opposition leader ni manyete bisoero na chinyorire through that bamanya batebanga liana igoba ngaibaru si barabuchi wheelchair batigara bale mbewe igoro wakira president amanyiti igonga ebintu mbire bigante gokorekana cartels bagante gutumekwa igetwari go sabe county government no bisi yangafu iye korauna yo minto mo ngina to sigete mo na tu aete chikura chinyinga na ntu arwanerete donya doris do to yo koruse to bonjari batike gutumeka quacks baikensa batumeka barayi bali baro bachore tu legally baro bisi legally bakore na barabwe gasi ntu akorete chi campaign mono muna jene diary ya ODM na nene diary adinde byame bya otaraska ocha upasta tiango na cheika yes kwa tabirenga kwa irole na ngaye igoro opposition lakini kalengwa tebange agenda mubwate na mawachi faction isano na agenda anange kobe ya disability anange agenda koba kurwanira abantu ba disability watebirenga abono liana kwanyora no bwate gento muina abo molenda mbabwati muina aliye gosembo nyando gosenga kimba bwati bana koleranga barone ngabakora ngabakonyora wakone cartel zimbale katiga bagotumekwa ebintu mbigo karaki. What is the relationship between yaye no borai bono general wa Kisii county na bogo pinga goseni ngore opposition tu njetindi ko pinga nje bono esengo soera as an opposition party bono nkoro ke DPO ane opposition ne elina aganyire chi channel chiritu abegeti shinonge chikore gas chiasinyire chiyo bisjeto chia feliri ondeta yo kobori bintebi bono na amwire gotumeke DPO yane nteme kubwati bintebi gotumeke DPO yane kwarore where my opposition comes from because abatu achorete twanyorire baraire DPO yane nero tinkonye tumeka buneke bungo gyoko igora lakini mwana ko batura matana bakora abaganya batura we do that unabona chiwilche chinabate karo chigo chaliana ekero na igule gente ke mbura ngwa kero mukubone mutabi naki chiwilche na igule nkwana no chirasege asegete abo kuba manya kombolinga ki ogo ntebi bunangi nale go tebi ukuru igoro namo boli bono kana igwa through a friend ekarane chieni yona chiko chiwilche nale go tebi otoma mando baminto banyore kwenye mo ndako kubuli swali soko ikongwa ko so batemire oyo minto eri ko temire oyo minto eri kinoma to moralia ngotemire go access obisi yo governor osinyiro na nere president osinyiro how iga ko ntebi ngokani ngata ko so ayengo jero ba ko ba mo tebi nga na ale ba manye to morai
Kono rene ngajanga kuminga yende nyebako mokani. Nche ma edipio ni ma edenga kinda ete. Go through edipio ya nenko. Sababu ongo ikoro ba konseri. Ndeta bale mafu bane 20. Ba ete negesige. Gose bara mamo. Bara ronye bako ite babaite. Aina maoni ya Pastor George Morara Manani tali Ndizi TV mwacho morelia. Inyorango endrate kolegelia Ndizi TV obwansu bomogusi omorelia sembeo okorokwa Oborema ase Obogima mbwate omo Pastor George Morara Manani lero tachitiga korandia lero tokwane roborai bwabale maru ase county ya Kisii. Inyoro mwancho morelia na rotonya rwetera social media pages chonsi Facebook page yeto Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News na boigo website yeto www.ndizitvnews.net namba yesi mirumna botambo mwancho mulilia no eri gorogaiga na bokonyara kubago gotokwanira gwetere yemo yechincherecho na kurwa amaoni yawe kegera Ndizi TV na kikitasingia chire nkuma aso korelia sumuntu ya omwansu omwanyagetinge omonwa omosera na ndo nyolenga nintwe obwansu bomogusi omulia sembeo Oborema ase Obogima George. Ntakete kartokira na sembeo kada toraga break igali ndoje kwa kwanda tosiba mache tokira na sembeo ochakirega nge president mwancho muri mbwate buya president ya Kisii disability ochorire na bale marubonsi ba Kisii tekonyara access obisi ngakiyemo your governor is on record kotebanga abantu ba disability mbali gwesokia na kiba kweberwa ntake tobwate point yeyo tokwira nembeo abo no togochakira toenda ase studio egera torosie agatongoro gakega tomanya kwira na sembe nyorange Ndizi TV obwansu bomogusi omororo Oborema ase Obogima studio. Amen. Ndizi TV obwansu bomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito echo chirebosyo bwechiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi nigo bono yakonikerundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asike kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukuiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye ase simiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Basi bano omwanchwa omuriria inyurangeye Ndizi TV obwansu bw'Omugusii getaseni gya chirenkuma imenesiko ya Gusii asenjo kogokia kokomanyia na ogosemya boigo omurubirira sembeo igokoro kunga Oborema ase Obogima asterero mbwate omupasta George Murara Manani kuruga ali chinsemo chelia na bonchali na ndebo igo oromunya kirogo bwekyombe kerikyo bokego DPO kia bantu abalemaru ba Kisii County ogotwerera make iguru y'emechando eye tuna kuigwa ebwata abalemaru baito ba Kisii County uyo minto pastor. Yes. Ige ndongirwa kwana gali kyarenga very sensitive twatigeranga ni president tabwati access. Yes. Tego nyara kuchikaro mu governor. Nelio nero choli. Ngayo mo chando le pastor. Mochando tuli ese president. Tunyole ngoyo no mo president yochorire ndenze yaye. Nde deputy chair is sub county. No yana te bando opposition tete kubeke ndikibia. Tindi opposition e party yanege ko colleagues ne president yero. Yangire ko ego access to the office. Ekera ko ikoga ko tebi unga naro bamanyete. Ngo soyo sokire kurwa ya sokire kurwa kresena ya tumanyete. Na benga ngora agenda ase omonta expected ko umire president juma yawe kwata yange president yarura abono una onongo kolesho yo bole maso Ndizi TV oiche mwana tunga yango yo kolesho eyo sokire bono okuminga nene generangari ugo changa kinaje sababu ninje I'm the rightful person na kwenda baba so igo county government ige ko tumeka divide and rule oyiba bwate nere bakonere bintu kero kende gakale go chiba mwakende ba obatebinga oyirera bali mafu bone kero to ko tume president yito yeranigwa e party yane yego support the president eyibone rebune e party nko imokere support yo president toimo kanito ite tobeke chinguru yitamo ndeta banya kiombenera lete bonse bibi kubali bachoretu toicho bisiyo to stomororo tutumeke tactics ching now tiana ko boli nyuma tora ende level you yes president kate bana yato karaste nere ekiroge ekikaraste tabwo oyo minto iri kino ikaraste gabwo omwako yo mubono go chikoera yes in fact it was December last year nari arengo mogeni konya akorireki achorirwe tugakwana akaerera buna bangete go chikokonya abalemaru ba Kisii County bono anda ke okobage kono korera to mochando kiagera tinda ti understanding ana kiko nyalekana serikali egosnyuwa kolegas no monto ochorire yaso kolegas no monto takora tiki tinda manyaningo na tin interest kumanyaningo lakini go monto na utakora tiki ndokieke otachoriri o kolegas ne serikali omochando ogora asetole buna bale maruba Kisii County kiagera gonere paka naka oyukare konera nakabote following omochando ogore se bitengo bitatu ensemo ya national government National Council for Persons with Disability obisi ine bwa tobo jimechando umura yoro coordinator tari kurigera mu mafu na bwa interest sai chobisi na bwa interest ya obisi sababu no yene white keni yero jembwata tiro chi yagotire eye na etu ne county government yomura yungwae ekero send Judy alengo obisi nero toete chi yagotire tiro chibono nye ripete nyagete biraka binte bintu anya ko binyora from the National Council office ga korana rebant autoritera assistive devices ndurgo nyora grants ngiri ko ruoro na magosa nda mange obisi yego kora county government nero une county government ne bwante ko korana barai babale mafu oyoro mo president na leadership ya chorire una bonta ke ko tebige ntekemo simba na chete ground ya gachora abantu ba ko mu assist this sub location no manye tenge kerare ko koroba chori
go ikese disability ga tebeti abantu na nda akorete litukuri echiro buna bono liana liana ga akorete litukuri echiro abantu bagacha barebi bagatebi kubachoro mulemafu ogujiko wakirisa balemafu bagachoro mulebi umwabo oro mulemafu utamanye tino yana obisema balemafu esere oiba kunyonera kichanga na marwande bono no akale wakorera balemafu ali asa choretwa marwime abarayi baro libaga balemafu bari bote bugende nsemo muleto mulemafu ora barwanire system mune yoroche county government igutumika gukora gasi nekonyo mulemafu. Pastor, you have raised two very serious allegations. I wish na barongo tinchemba the right of reply na baroba koreki bacha somoro na baroba koreki ndokieki bakwane nkwate banga national council na rone faileti ono tendre na national council efereti in as far as oborai wa Kisii disability were concerned kero kumanya kwa nenche nkolinga national council igeo kolegasi goetere byombe bikorete ndokieki birensega national council minus byombe tekoretiki tejo. Oyo minto my brother, my very good brother, Pastor Isaac Rogito, who is the coordinator for Kisii County, was oyo minto Fred, oyo Nyamira County, na abande, boka as individuals. Kolengano mandate chirima tichia National Council, mbabu atigento bara koleki, bara offer for disability as individuals. Yes. Number 2, onye byombe disability mbijo, egasi abake koleki kiege. Eben kongu. Number 3, barabundi matenga bali mandated ko kolega sine byombe byo byonsi bya disability mbali limited kora achane kiombe kiao na nya minto president achane kiaye na njengi chene kiane sile batoka korenga ndokieke tokonyora service ka National Council na rego tobeka amu bono ngakigo changia omuburukano orasobora ibwa Kisii County disability bono ntagetengo tebiboronge kabisa. Yes. Omoswati naro chitakara no nyura etege pindegeke Olengo coordinator ya Migori lakini akabwatira ni Kisii County ulikuru kujuli minyoso miyoso nero raete abantu bakanyora assistive devices kurwe county in conjunction ne county bakanyora assistive devices muna chiwheelchair na bintu binde openly on an open current forum eliere transparently ntokoteba. One thing I want to say nkelinga umusubati yoya gakolege pindegeke paka no disability day yakarolekana litugelie gako igakorwa oyo mintaga achiaga chokoro kusintia monyenye sintia monyenye aberede tamwenke nonye bamwage tamagena bakamwaka magena kisiasa bakamurusiga lakini nakorete bintu nere disability day ntwanyeroche assistive devices abantu kwa balenge kibasa linkuru kuchialenge in an open forum and in a transparent manner bono kuruyo mintacha basa litokonyerora disability day yalenge moisone ntoro chinto tebi no information to kwa GDPO chinene to ko boli kuna members yito kwasimi ntoko bate to ko bate ntaka tawate ba igabo no pastor ekero tubwate lieta pastor na mwana no eno obisi ende yonsi unabona gana iwo gwatura bishop. Yes. Tumanya konyora ngagano ere corrupt my friend ege ntonkero muntu ya mamboli njebune theologian akamboliga uracha bono igo boli kwa sabanda babe balenga yura abanyole njena matebeti straight nga egenda chikanisa na ndoge ndi bikubya mutu sababu bono abanda bali bamwende ko baba chenu na babere kinyangawo bono kama tukwana naye paka nje kero ndi pastor abanda babe na barandia abakabe kanisa bantu bali kanisa elieteli pastor dioka ndisaine oyo mintu lya kulitumeka akonyo mulemafu. Okay, ndageto bwate rego totaraba individual kero na nyoreta mangana na kubanga ngiche somo robeli oyo na yabete ngande to research kumanya inki county that was celebrate ya mangana gendo kieke a disability Kisii bago kura nini kila asemba kwa challenges chiavo neka ukwa na gali nga mandate cha National Council igale gaere on behalf of his talibu National Council headquarters onye temoe tibesa kende nkeliara akoleki ara organize onye abo no muchando go chero communication pastor onye byo bebirensa Kisii DPO Kisii disability ne binde mbali ni good communication oroche nto igo itomo bisoyo bose kiagera onye nditware ngeni community okay okolenga likwane tu tali Ndizi TV lakini ni nche buno moralie gosenje buna Wilberforce ndo ligo itomo kubwo yo ekiagera onye ndritwa bwa atobo montu abantu aba disability toichegalia tokoleki tugambe na kyo mobisa litukeri ndikoreteki ndiro abatebiaya kurense me yane tindo chosera ni nekoreteki nero mo pastor
pastor tebe yanchigira na honda abaye kanisa mokorere shere president kiro muntu achene ngana orocha na ngoma ngana ta avoided to chinga maybe in tubona abantu wa disability toro mochando omobisa na abo bisibonere garororo tu turamuite bosa omorali gwakwa negentekia but I want to remind you nga National Council for Persons with Disability nebwate role sigwente ko play aso Obogima gwo mulemafu yes chinyinge kemo kiabo no go streamline na go solicit funds chibo konyo mulemafu at such occasions muna bone karo bisi yabeta bwati chibesa temine tinga mba kogenda mba kuranga DPO leadership chi DPO wa batebiyaya twakwamire nga imoroje tokogenda tusaba machi tuchito twara umukutano yo na tutwara abantu bari limited number of people bataje ko tusaba transport lakini tutware turusi aibwe tunyora machi ekena tebiranga mwikaranze mwensi yes eturangeli because this is what we did last time ekero tu akore tobo chori atumika dali tukolia inauguration yo tukaliroka disability day National Council ndia rote chibesa no county government nero ya chipetin ekaba ande transport inkigiasi nyete bona igare ko turangeli nande to ikaranze mesa togende tusabe county government tebisimbanga ki tokonya maji togende nonya National Bank gose gwiti to batebi tokonya maji mba kwanga tuchire no embashi miwa bande batatu banje tabale mafu buna bono Steve Arika no muntu muya sana nanje tabale mafu Steve Arika no motebi gore mole mafu ngatokonya maji tutuare occasion takwanga ntobwata abantu bura ba moseti ba bete nominated aba MCA ba persons with disability ntobwata ba bonyamoita abu tutanya kwa ragendo ba ko nan tutanya ko batebi ngakitokonyega to batebi na baro bagenda isi ko bali kikende batuletere tokole umuyegoi na tutwara transport ndoje to kwanira mangana ndega zo kwane gore yabo chori kyagera Kisii County mole blessed mwata bale marwane we shall talk about it now omo bisara te balende bono esenge mole factions ko soli motabwati ogwete ngwate bango mu president yako ganda obisiende okani kungaye nto kumanyeti president to kwarte gento kieke tumanyete no timazo seno maitenga aron kunyari kanere nono mobiso yo bwe kanso orole kana ko babosa ekerere ng'abantu abakoramba kore diki mbali yamo arisa abo keresa we defender ta nanje bono nas nyetunga nkonkurangiri kyagera nkurangiri ya George nyarebe muina akorire ongakirigena nkurangiri nyarebe muina George ongakirigena nabantu nya kubarangiri bonsi we can I think that's why when you elected leaders batakira okoragendo kieke kurangirwa ari defending chere ya Roland umurari gento ngereta gete gukobeka buya yes nago tebinga gwikira bono iga ntene party yanege go support president yero oyo minto nya kebake kera jieteka tanya ko imoki arms against the president yero he is very supportive na ni manye tenga aisa ko tebinga bono imokera igoro to support the president to make sure ngwaso iro bizi ya county na bagoje we only have one problem omonto yo and he is working as an individual is working as an individual uyo manyika ine bijamono nero kogenda chiobisi osoli oya uchi handout ebintu byonsi okomonyora nero le mutu emekutano no okomonyora ali mutu nero ko represent lakini yekera ko ruo maro baga ko nekia ko ruo ogenda buoye kali kwirira bale ba tari ko tai bale ma furinki ko igule como Ontario ko yembeo na endenche mbarangiri karansa abuna yo karansa egero motebi maisomo role baligeri beto rolenga ki emechando bale maru Kisii County omochando because nera ise gocha bieka nena bara kwane ngo mochando mpasta to rata bango mondo naro manyekane te jetimo manyeti uno morali jetingo lediki nena bagocha te venga mpasta kana te birenga mpasta eliuma to ijo kosinya lebe takole lediki kaya mpota te biko rato koro mopa mopasta como anteriore offer because emechando ya Kisii County disability bono ya beire menge ase njugo tabwaterana onye ndiko waterana kororo angaba minto bali babekirwe payroll tanto beto mbalega Kisii County nya kwana komanya bali getu 2 years ago abale maru amenyete chirento umurali ndako nacha liba ganko kenda gogote biofe liba ganko kenda gogote biofe yakakora nima etena ki abara ira bano bwate access you have access to these leaders yes I have utale ko kenda boli mo ngina donya ningo ba ko nere gasi yagotebi omoboli ngo korane president ya Kisii County oria korane regasi omoboli ningo komoete ningo komoete ngakimo korane rega egasi somboli omongina donya base women rep ino mosani onenko mukirande na ndike ntokendo moralia tigango to baba abaya
omungwana oli National Council for Persons with Disability al akore emirimo ne president directly tabasa kutwara abantu bensema bakomo tebye ebintu obikora muna tete kubikora alias because bwangoiga onye ta kolinda na bagoja konyora tore timu ene sana torobisi tu ikaransto litukoliko egaste kore kagento kende muna bono abantu mbale bakoba treated in a very different manner kurwa sabale mavu muna bono ise kuri abantu baminta abantu ba boda lero bayire kiupa umbele andonse kunga murabane ba boda tikwanya kunga basibati aba murabane babale mavu to ko imondo okona eso lumato motali organized tore organized biyamose nane tugade chikura nane tuyafu enoje sokoro chikuranse toro sipaka abantu bane bakumi okoro hali mundo chikura gogo ikorora ngo mali mako inkera nkonye mate sokora beting aquí sokora betinga vita vya panzi ni furaha ya kunguru Wane soli mokurwana inumweka ntuli kurwana okonyo kurwana this time round kalentu akarwanire tukaje tukabeka amusinze tukabeka ebirwane ronse tukateba bono tikatuchoro yo moto musupport bono ujire muntu otumiru ekera atumiru ngitogokora nokwimo kibirwanero tomota ibono tikatokokobe atara batirinde nganchu no sange na bare comfortable okore gasigo no we have shared with him ototebiringa bono ngangara turangire yes okay bono ntagete kumanya mbale bakuboria ngaki Kisii disability nebwa tobis ngayo bisi yabe korte gento kiek ngayo bisi yabe kiagera emerobiri wikecha kire kurwando nana buno pastor iga ali soro mo pastor wati bisi kanisa ali samwe ana boto no totware yo ya matobori enene at least ya samwe aso bintu bya umuralimbi ya mono umuralimbi ya mona ino muntu miensago seseni itanga ni kabisa ntagete go skuru abara ibe sub county ya ne yabonjali Kisii South abantu barona abantu abaya from both the county government na national government unabono iga omodisisio to bwate bonjali mo madam no modisisio mu yana chaka go to identify emekutano kerege ntongo to inclusivity nero omo sub county administrator to bwate ko madam Marklina no muntu very supportive eto omoboli obisiye ward diana na toeta stoko korere gasi no nyambara igora kyo bisi kwa gachwa na toeta ka obisi stoko korere gasi sune ka tokacha tokasaba CDF mbato eto obisi yabo nchali ntoire lakini togo cha igora ese president yego soa ntubwati obisi nere yari kubwati gurogoralia yari korosi gurogoralia Kisii skurogoro obisi to katerwe miaka rudi ngobisi ko herere to wapi Bone president yeito igale sweet briefcase president ko work from the streets ga bwate ji streets no agotara na birobyo ga go karine ga gosali kunoro chibna gokora oro se binde biko tonyanjira bana ko igule bono igetoro jinga no eno bisi yo muntu naro takire ko go so kaide to tamanyeti individual okore bintu byayo so obisi ine rombo kwente batoe ebinte binge bono mate kerto ko sababu ya tiganko nyoni no ekindo mo pasta the constitution ya Kenya 2010 neto alawe tiko foro sa avenue se kera tu asinyiru nga o kirige rogoroge kobora kirige made bugango igana botura kirige mate and those guys will not be happy but ya obisi na inde bacha kutumike president yeito tonyore services nyamira mbuya mole nyamire mwarwete maega mugacha buyale nini mole igoro ti county chinde buna bometa ya friends haina maoni yao obo maene ti county chinde buna bometa ningwata basani mba kora UN disability days nande bakakore biyaba ko kuligere gwa kumina kiyonko nganya bono yonko nganya ngende county lakini ntoko tama seito no toko kwira lakini nande batwa ebintu biturengete ono chinsa chikaganda bwango galia yes sir amangano kare koreziga anta kerenge guli tukuringo cha sabone keumbu mangana ndengo cha batebyo minto chike batiara antigere keumbulimo ndaleta mangana disability kabise keumbu kegero koranga mangana karata kire ko be keumbu umwancho murigeria inyurangeye ko kwa Ndizi TV obwansu bw'Gusii tasani ya chire nkuma tole na mbeyemo imina isiko ya Gusii gukoreria somo muyo omwansu omwanyagetinge asengi nchiyo bosemia okomanyia nabo igona goko kitageta mangana maiya Ndizi TV tatemerolie mekali yo boncholerio bochenu mangana ye chisemi Ndizi TV obwansu bw'Gusii tole mutu goko kia chingero chinyansu chekero chiri chinkoro amangana ye chikanisa Ndizi TV intutole bosio mintoru na John Motio onchoke oyo no mwalimu kurwali bonchali omusani bo murobelio ndo mo participant yo murobelio yo agotebanga pastor amangana yo kwana
komo paka limoino tima timoino ngare kini yande na maoni ya oyo kona goteba agonte biganga ngo president yobo aina maoni ya John ochorole buno gokora boy aina yao tingo ya kwa nembeo hono pastor. Yes. You have said umurari ko ngone take mengento kire na likweba ntwa kwa iguru ya inua jamii njaba ege ntonkere ga iko muraria tugwenda tugwatira nenda mayitinga ngo sei no Nyamira na bagekare ege ntonkere ko kusabia sabia ya tusumbuire sana Ndizi TV nkoba au sabia isabia onye blind ko blind deli sabia bano sabia reni okay ai ndo wato njenda to mo sa kwa ndege muna wana inua jamii mba kora selection ntu abete involved abagambi sub chiefs na bubare ko pinpoint y'abantu bagatanga kaulie number ndo watege ntekyo nje tukaliko ida napaka ngaka jisimi takitinyo alimondo kwa support ninda weki nankire kete ko bakotini go chakire wiki yiga yes ntukwa na iyo offer na ndini chende to mo bisaga acha tebinga severe ninki yine topic kale kivyake na likwira na maegaria okubagekana ukubona abantu ba Kisii County Disability bakorete babagekaine na gotebinga I was prompted by a radio interview esomuraiwe sub county agokonde mwe president ne county government ngari tukorete disability ngari tigente kieke ndibeti eyibone ko indicating this communication breakdown ko somuntu naro to understand it ngayeta kireko karaki ngayeta kireko bere bono ngira ne maega not very long ago I think it was around March, April mpaka May gabo. Yes. Your governor Paul Simbarati came out yagateba karabo. Actually it is in the Senate. Yes. Kata nusiko ndase answer ya Senate na bana nyolege ntekyo. Kwana nga Kisii County disability mbali included because mbali ko karaki. Mbali gwe sokya. Ekerago kwana iko Kisii County Assembly ereni ya Paul Simbarati iko tubwate abantu bali nominated to the bali county assembly ya Kisii ntubwate bali nominated. I think there are three nominees and one elected onye tima etibobe kile matoyo minto Helen ni matoyo minto Moseti and there are two others bakoleteki para assembly aya abu ntubwate president echolire n'abantu bospi ba Kisii County pone kero umugavana gote na ino urega igabune chairman ya DPO. Yes. Umugavana no chiro tebire disability muri ko inyorwa esori muri koreka muri gwesokia. Watebire obisi yaye president yangire konyora access. Yes. Who is fooling who? Ntakete bana ngote bege ntekemo. Nko busaidi obomo. Umukutano no bete itielio. Event there ya bete itielio. Not sometimes back. Tali long ago. President yodena tentora kakwana. Agateba bale mafu bali kuligero liko. Lige ntongera atebetiku. Lige ntongera atebetiku. Abutali wesoke soketi. Te soketi. Tarengo agakwana nga bale mafu bali gokonyo. Okay. Kanga na politiku. Aya mtu atwaro gosimeko emetensa ali governor was there. I entertained people. Nimba the talent. I showcased my talent na ndenga kwana nga baminto. Konya bale mafu. I'm a leader. I was with my chair, an executive. Even my secretary, sub-county secretary, John Mutio was there. We were there. Tukateba no otole, na intuwa mtotorole. I showcased, I entertained. But at the end of the day, yena so agate kuruororo, nkaragerue basi, no ena majo konyuno kana ndingairi. Nkaragerue basi ngaswaime, ngachakuna na chieto. Pastor. Kono ngakitogwe so ngakitogo kore toko kura. Because imekutana ya ena achire severally. Okay. Kwa hiyo kuliba kana ano kwane. Okay. Pastor, anja tutigere iga. Yes. Sachi aerire ndoche bako nsigno garia, anja tutigere ga naende anchauri giri bagalinde, nande tukwane kero ga mangana na manga okardeki, amangana na mangare tutakire korigereria a Kisii disability na nduka twaligereria paka tumikishwanga ya soire laini abantu baito banyorobo konyu mwancho murigereria akwabere korigete murobo balema ase Obogima aseri bagaria bonsi abutu abwatira nakwana kingogochira sembe asencherere ndonge ensemo ya mariogine chibicha oyo minto engineer Lisase Abigail Nyantama ensemo ye imanyerio oyo minto Joshua Auta libagaria abo bonsi nchino muralia brother power Jared Wilberforce wekanaende ebirobinde tikomonene abasenie bye bye.
Ndizi TV, obwansu bw'omu Gusii.